sudah dalam kondisi baru, filter knalpot sudah terpasang, tangki air dan tangki solar sudah disikut, tidak ada yang bocor, panel sudah dalam kondisi kencang. Ini suara halus, tidak ngebul, knalpotnya halus, tidak ada keluar asap, tidak. Terus ini gentongnya menggunakan merek 3 berlian, masih mulus, gua murah-murah aja bosku. Ukuran 350 liter, gigi gentong masih tebal, gigi nanas juga masih tebal. Terus gigi piring ini terlihat masih dari jauh nih, masih tebal banget gigi piringnya.